Hi guys, what's up? Welcome back to yet another reaction. Somebody suggested Kell Kay, and that's what we're gonna do. You know what I mean? So here we are. We are not going to waste any time. I tried to pronounce the name of the song, and I don't want to get myself in trouble. Okay, so that's basically what we're gonna do. I do have my cat here with me, so it's moving my things. Here we go. Okay, let's go. Welcome to Made on Monday, and today we bring you a special segment of Made on Monday, and this is called Zamalove. And in this segment, tikumamva nkhani zosiyanasiyana kuchokera kwa anthu kukamba za love. Ndipo lerolo tifuna timveno Zamalove. Za lovezo zikakhala kuti zavuta, Of love. Zimayenda bwanji? Of love Tsiku la lero stories. Ndi guest ameneyo amene timve nkhani yake kuti atiuza zotani. Komanso This guy sounds like he's working in a radio for sure. So let me know. Is he like a radio presenter, personality, munakumana nazo zotani? Pa nthawi ino, podcaster? Ndakulandira se. Mbali zombo ndalandira, koma ulo kuti ndiyambira pati ase? Mphamvu zachepa. Se mphamvu ndilibe pachiyo amene It's tough in love. I don't know. He seems like he's. Amati nkhongono ndilibe nkhongono. Kaya ndafotokoza bwino? I don't have Bwino, komano energy. Chachitika ndi chani? Nafika. I like that I'm translating this and I don't know what he's saying. Muphe munthu kapena kuganiza kuti sindingadziphendeka, ndinaona kuti zizunza chibwana kwambiri. Mafuna ndingowalangiza kwa aliyense amene akuonera, akutimva pano: musadzaganize zopha munthu, musadzaganize zozipha nokha. Ndi maganizo achibwana, ndi maganizo osokonekera. In your Osadzapanga head. zimenezo. Ngati muzagwiso mchikondi tsiku lina, poti sindidzapangaso, ndingowazayo, ngati muzagwiso mchikondi, osadzaganiza zimenezo, akazakukhumudwitsani. Koma mphamvu uli nazo zoti tipange record? Let's record. All right. In Setswana, I think we call it mojolo. I don't know how you guys call it there, but I think it's Zamalove, right? I don't know. I feel like I know what he's saying, but also I don't know. So let me know in the comment section. Am I right or am I right? Okay, I'm fine, man. Let's record, man. Yeah, I'm okay. Let's go. Let's go. You already know. It's KLK in Go, the man. Okay, let's building. go. When I hear love, my regrets. Chimamenya moyo pangani mpenzi. Ndazisiya zamabwenzi. Sinzapangazo. Yes, I wonder if he also took like acting classes, because I feel like he's really good with acting, man. Like at that car, it looks like Kell Kay just relaxed at home, and we don't know what he's going through, and he is going through something. I used to love to the core. Ndaphunzila phunzilo. Sinzapangazo. Sinzapangazo. Zama love, love, love. Love, love, love. Sinzapangazo. Sinzapangazo. Doesn't balance. Zama love, love, love. Love, love, love. Sinzapangazo. Sinzapangazo. Yeah. Nali nchikazi chawoneka bo lekisifika zose chimatengamo nthawi Hey. imeneyo ndushala ndi masteni pado ndekuti mota olovenyu madalila a frenzo tinali gwamba ndi press kuthandizana plan mwana woyamba zizwa wachiwiri tingani tikakumana ndizokhoma koma zonse tayalenkha kamina chikondi chathu inkaposa nginjale koma one day namuyimbila befone, three missed calls osayankha kufoni basi. Yeah. Vaye kwa friendzone kamupatse komoni chizolowezi kungovaya wosayimba zofoni. Napeza friendzo wanga uja ali konko zodabwitsa mkazi wanga naye anali konko ndekuti zovala zawo zonse zili chapo pamene nadziwa kuti azatha. Oh, that's messed up, man. I knew what the song was about. Okay, it's yeah, these guys are going through Zamalove. Okay, wow. I don't know what I'll do in that situation. Sinzapangazo. Zama love, love, love. Love, love, love. Sinzapangazo. I like that this song sounds like a love song, but it's not. Yo, aplasi ndangoimba foni ndudza kuti Vanessa amakondomvera programu yanu daily, ndiye ndikuyankhula ndi iweyo Vanessa. Yo, unkapemphera Vanessa, ndingati Yesu ndi bwenzi lako, nditamva wapeza blesa, koma unati nje sinkhani yopresa, wapeza chimamuno menya kugwetsa, lero mjiwani wabwela umenya kugwetsa, nyumba yonse kusesa, ngini yonse kutenga, pano sisi kuyenda, sisatana ana kunyenga na thinko kupenga, sadzandiyimbira sofoni phwanga, unandionetsa kape pamaso pa zinzanga, unandisautsa naonda ndi ma stress paka ndinali bouncer, unanditsitsa maweti mphwanga, unandiyalutsa haso yanga ndi bedi mphwanga, olotalile ndiwe galu singomvere chisoni, ndupanga drama sindupanga chikondi, sindupanga chikondi. Zalama. Ndinamkonda, ndinamfila, yeah, ndinampanga approach, ndinachila tupila bo koma moyo wa mpila miyendo ya Tupila Bo was like, she was beautiful or beautiful skin. I don't know. Tupi. Tupi means skin or face or anyway. Chule waona chokujampira, ndingati muntima ndingati ndimusinta ndekha, ndiuza sinta 5 pin yako ndikusweka ine kumugwira mkono kunditaye nekugwada ye kundiyang'ana maso ndikuseka, ah, ndinadziwa kuti ali ndipodalira mwezi umodzi anayamboyanga napobalira mwana wake yemwe asali mwana wanga yo mkazi Oh. wanga nasanduka ala mwanga nzanga anali mahape chala mwamba chichewa chomwe anayuza kuti analanda ntankayikira nankalipira madzana nditayikira nantalikira one time. Oh, this guys, man. This guys are There's a lady singing in the back. Whoa. What a voice. She has a really beautiful voice. Like that random video at the end. Yo, that was a beautiful, that's a beautiful story. That's a beautiful story to tell. You know, people are going through tough times, and thankfully I'm married, and I fortunately never went through that. But if you're not married, take care of yourself, okay? Be sure of the person that you want to be with. Are they the person that would want to be with you till the end or not? Yo, I feel like I'm getting older. I just want to give advice for some reason. Anyway, thank you so much for watching this video. If you're here for the first time, hit that subscribe button, hit that notification bell too, so you don't miss any of the uploads of this channel, okay? And yeah, thank you so much for suggesting this song, man. This was a good one, and it's a new song, so please go check it out on Kelkay's YouTube page, and with better and brighter and greater quality. I will see you guys all on the other side. Bye.